ehk siis see on see kuulus asi, millest kõik räägivad. Ja mis XIR on, see on lihtsalt siis extended IRR või nüüd laiendatud IRR. Ja lühidalt öeldes on ta täpselt sama asi, aga ebaregulaarsete maksete puhul. Ehk siis see, mis juhtub ühisrahastuses, et sa teed investeeringuid suvalistel aegadel, maksed laekuvad tagasi suvalistel aegadel, keset tööd, keset päeva, mis iganes, eks. Et ei ole üldse regulaarne, mõni võibolla hilineb üldse maksega ja nedasi, et sellise asja puhul tuleb tootlus arvutamiseks kasutada XIR-i. Ja kuna siin juba enne valemit näitasin, siis siin ka XIR-i valem, kes tahab, võib seda hakata arvutama. Ma kahtlen, et sul seda kunagi vaja läheb, aga kes teab? Äkki on mõni entusiast, kes väga-väga tahab matemaatika kallal pead vaevata. Nii, aga vaatame siis, mis selle plussid on XIR-i puhul. Et esiteks, seda on üsna lihtne arutada, et me vaatame varsti ka seda, kuidas seda teha. Mul on selline plank olemas, ma teen seal läbi selle asja. Aga ta on üsna lihtne Excelis teha. Et ta võib, see valem tundub küll keeruline, aga Excelis on see valem hästi lihtne. Teine asi on see, et enamus portaalides saad tegelikult üsna kergesti info kätte, ehk mida sul vaja läheb selle arutamiseks. Mõnes portaalis on see natuke peidetud, ehk siis see koht, kus sa, või noh, sa ei pruugi alati õiget infot sealt võtta, kui sa ei tea, mis seal kuvatakse sulle. Et noh, mõni portaal natukene näitab sellised ilusamaid asju või tahab vähemalt näidata. Teine asi või juba kolmas asi see, et ta annab tootluse sulle annualiseeritud kujul. Ehk siis ta näitab sulle aasta tootlust. Kui sa investeerid nädalaks ajaks ja nädala aja pärast vaatad tulemust, siis ta üritab selle tootluse teisendada aasta baasile. Ehk siis nagu sa paneksid panga hoiusele, et ühekuulise panga hoiusele, ühe kuu hoiad seal, siis sulle kuvatakse ikkagi aasta intressi ja siin teeb sama aeg. Mis tähendab seda, et sa saad erinevate portfellide või erinevate portaalide, erinevate investeeringute tootusi võrrelda hästi kergesti. Sest kõik need teisendatakse aasta baasile ja ei teki seda olukorda, mis seal alguses näitasin, et investeerisid 1000 ja võtsid välja 1100 kahe aasta pärast, et mis see aasta tootlus on. Et see nagu teeb hästi lihtsalt võrreldavaks selle. Samuti teoreetselt saab XIR-i kasutada praktiliselt kõigi investeeringute puhul. Mina isiklikult ei kasuta jällegi, aga saab, kui väga tahta. Ja mis minu jaoks on üks olulisemaid nüantse, miks ma kasutan just XIR-i, on see, et muutusi on võimalik suhteliselt kiiresti märgata. Et kui sa arvutad oma ühisrahastuse portfeli tootlust, siis näed näiteks, et see kuu nüüd kukkus tootlus korralikult, siis sa saad hakata vaatama, mis toimus. Et kas on midagi sisuliselt muutunud või on lihtsalt, ma ei tea, alandasid intresse ja sellepärast on tootlus kukkunud. Et see võimaldab üsna kiiresti reageerida erinevalt mõnele mingil muul meetodil arutades. Miinused. Eks igal asjal on omad plussid miinused. Ehk siis üks miinus on see, et seda saab arvutada erineval moel. Seda me vaatame ka natukene. Aga XIR ja XIR ei ole samad asjad. Ehk siis kui mina ütlen, et ma arvutasin XIR-iga oma tootlust ja sina ütled, et sa arvutasid XIR-iga oma tootlust, siis meil võib täpselt samade arvudega olla täiesti teine tulemus. Et XIR ei ole selline kivisse raiutud absoluutne väärtus, vaid see on funksioon ja funksiooni nii-öelda või see lõptulemus sõltub sellest, mis andmeid sa sisse paned. Et seda me vaatame pärast ühte näidet ka, kuidas erinevad ühisrahastusportaalid kasutavad XIR-i, aga jõuavad täiesti teissuguse tulemuseni. Samamoodi see nõuab siis selliseid natuke eelduste tegemisi. Samas iga arvutus eeldab sellist eelduste tegemist, et see paratamatu miinus. Siis erinevates platformides on andmed natukene erineval kujul, ehk sa päris üks ühele võrreldavaid tootlusi ei saa. Samas sa saad üsna täpselt, et see erinevus minu kogemusel ei ole väga oluline. Et
ei mängi nii suurt rolli . Aga võib nagu väikseks miinuseks olla . Ja kui sul on üsna vähe tehinguid , siis ei ole väga mõtet arvutada seda , sest tulemus võib hüpata seinast seina , sest et noh , see joppamise küsimus , et kas sul nüüd alguses läks hästi või halvasti . ja siis , kui sa arvutad nii nagu mina , siis tõenäoliselt on see arvutustulemus üsna pessimistlik . Selle võib siia panna miinuseks , aga mina eelistan seda vaadata kui plussi , sest et sellisel juhul , halvimal juhul juhtub see , mis ma arvutustes nägin ja parimal juhul või siis ka nii-öelda tavastsenaariumi puhul ma saan nii-öelda positiivse üllatuse osaliseks . Et mulle meeldib pigem teha prognoosi pessimistlikult ja üllatada , et läks paremini , kui vastupidi